шена. Мел чӀогӀа до цо болх бой, оцу иблисо, луш алапа дац шуна цуьнан. Цунах хуьлуш мел бац шуна цуьнан. Шена хир долуш, Ӏазап долушшехь, къа а хьоьгуш болх беш ду иза, вай дика дича, вай бӀаьрса гӀира дича, вай зинах, кхидолчух тоба дича, вай юхадевлчи, АллахӀ вай мел луш ву, тӀаккха а вай сутур дац оцу хӀуманна тӀехь. Мел ло цо, хьан дуьне дахар хаза до цо, эхартахь даим ялсамане ло цо. АллахӀ Дала вайн. ХӀетте а оцу хӀуманна тӀехь вай сутур хилар тӀехь дацара вайн тӀаккха. Шена алапа доцушехь луш, лур долуш Ӏазап долушехь, шех Дала дӀаэккхор долушехь, даим хир долу жоьжахати чу дуллур дуй ша хуушнехьа, Ӏинадан дуьхьал даьлла иблис, аӀузу биллахӀи минаш шайтӀанир ражим. Цо мел чӀогӀа бо болх, дийнахь, буьйсанна вайн юкъахь. Цуьнан шен гӀулчаш ю, оцу хӀуманна тӀе вуьгуш. ХутӀуваташ ю оцу шайтӀанашна. «Ва ла таттабиӀу хутуватиш шайтӀан». АллахӀ боху, оцу шайтӀанан гӀулчашна тӀаьхьа ма ваза. Цу тӀехь хьо дӀавоьди, цо некъ ма-биллара, цо вуьгур ву хьо ша вига везачи. Ша вига везачи. Яъни, ша вига гӀертачи дӀакхачаво цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь аьлла: «Ийякум вал джулуса фит турукъат». ХӀай нах, оцу некъаш охьа ма хийша. Оцу некъаш тӀехь ларло. Массо а юьртахь, вай Ӏаш долчу мехкахь, гӀаланашкахь, вай цхьацца охьа ховш, цхьацца дийцар дийца, вай ховш, чохь хилларг, вайша лазам бийца охьахуьйш вай маьӀ-маьӀӀина некъаш тӀехь. Массанхьа Ӏади ду иза. Хьалха а ма хилла иза. Даимна а хилла ду иза, дуьне кхоьллинчхьана адамаш цхьаьна кхетар. Ца хилча йиш яц адам цхьаьна ца кхетча. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, ларло боху цхьаьна кхетарх некъаш тӀехь вовшах детталуш. Юха асхьабаш боху: «Я Мухьаммад, тхуна ца хилча йиш ма яц, тхайн охьаховш вовшийн дерг дийца, вовшах ца кхетча довлий тхо, тхайш маджлис, маджлис боху хӀума ду, охьаховшар боху ду. Цхьанхьа охьа ца хевшаш довлий тхо, я Мухьаммад?» «Фа иза атайтум илал маджалис», охьа ма ховша ца боху ву пайхамар. Шаьш оцу охьаховшаче, шаьш гуламе хьагулделчи, муьлххачу пхьоьгӀане шаьш хьагулделча, «фа аӀту тарикъа хьакъкъахӀ». «Фа аӀту тарикъа хьакъкъахӀ». Оцу некъан хьакъ дӀалолаш тӀаккха. Шаьш некъаш тӀе охьаховшийна-кх вай, массанхьа Ӏаш ма ду вай охьаховшийна некъаш тӀе. Оцу некъан хьакъ дӀалолаш. Юха боху асхьабаша: «Ва ма хьакъу тарикъи, я Мухьаммад?» Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу некъан хьакъ хӀун ду, я Мухьаммад? «ГӀаддул басар», шен бӀаьра хьажа. БӀаьрса лаьтта хьаждар ду. «Ва каффул аза», новкъа долу хӀума вон дерг дӀадаккхар ду. Яъни, новкъа Ӏуьллуш цхьа хӀума елахь, я нахана зулам ца дарехь, цунна дуккха а дина, ас тафсир дина оцу хьадисан. Каффул аза, вон дӀадаккхар хӀун ду? Яъни, нахана тӀехьаш ца лелла, гӀийбат ца дер ду. Ва раддус салам, шега салам делча салам хьаэцар ду. Ва амрун бил маӀруф, диканиг де алар ду, вовшах кхеттачу меттехь. Ва нахьюн Ӏанил мункар, вон хӀума ма де алар ду. Цул хаза а долуш вовшах кхетийла дуй тӀаккха цу дуьнен чохь? Дац, валлахӀи. Вай иштта хӀора уггар хьалха сайн дегӀе бехк боккхуш боху ас. Вай цхьаьна кхеттачу меттехь, вай цхьанхьа маджлис, муьлха маджлис, маджлис Ӏарбойн маттахь дош ду, вай матте даьккхича, охьаховшар боху ду иза цхьанхьа. Охьаховша меттиг ю иза. Нах гуллуш, пхьоьгӀа ала мегар ду цунах вай маттахь. Оцу пхьоьгӀане вай цхьаьна гулделчахь, вай хьакъ дӀалой оцу пхьоьгӀан хьакъ? Вай вовшах кхетар хьакъ дӀалуш дуй вай? БӀаьрсаш лардой вай? Меттанаш лардой вай гӀийбат дарх? ДӀавоьду цхьаъ хьаьллинарг иза ву. Хьажахь хьуьллинарг догӀуриг ву. Салам лой важа тӀех волу цунна луьйш ду. ДӀайоьду зуда догӀу хьенехниг ю иза. ХӀокхунна ю иза, цунна куьцаш дуьйцу, цунах мел лаьцна долу хӀума хьадуьйцу. Цунна дегӀах лаьцнарг дуьйцу, цунна амалх лаьцнарг, гӀиллакхах лаьцнарг дуьйцу. Иза хьакъ дӀа ца далар ду некъахь. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалам, вай лардина, хьакъаш ларде, охьа а ховш, цхьаьна а кхета, дагар а дийца, хьакъ дӀало шайн вовшах кхетар хьакъ. ХӀун ду иза? ГӀаддул басар, бӀаьрса лардар ду. Бохам дӀаайбар ду, муьлха бохам. Салам хьаэцар ду. Диканиг де алар, вониг ма де алар. Цул хаза долуш цхьаьна кхетар, цул хаза пхьоьгӀа а хир яц цхьанне. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, дуккха а шен хьадисашкахь нисдина вай. Кхин цхьаъ а доккха хир долуш гӀалат ду вайн юккъахь лелаш, вай нахана юкъахь. И хӀун ду? Пурба а доцуш нехан чу вахар. Ков ца тухуш, неӀ ца тухуш, мохь ца тухуш. Хьаккхий, цӀена къилккъе ду хьуна, вала веда, васхал тӀе кхаччалц дӀа чу а воьди, ша чу кхаьчча ваьлчи, Ӏаш дуй шу олу чу бовлуш нах. Байна уьш. Шуна гина уьш. Вай ду уьш. Вайна муха ца го дийнахь, буьйсанна вай хӀусамашка Ӏаш ма ду вай. Хьан хьайн хӀусамехь Ӏаш ву, хьан уллера варий, доттагӀа варий, гергара варий, шича варий, дешича варий, мохь ца тухуш, хьан хӀусаме чу а веана, васхалла валлал хьа а веана, хьан васхалла хьалха ала дезаш дац цо, Ӏаш дуй шу я чохь дуй шу, я салам далар. Арахь некъ тоха езаш ю цо, чу вала езаш хьалха. ХӀора хӀусаман шен хьакъ ду. И хьакъ вай дӀалуш дац, лардеш дац. И лардеш вай далхьара, валлахӀи, оцу гӀиллакхо айбар ма дара вай сий. Тахана вай охьадаьлла долуш долу дуккха а сий, вайна хаа ца ло, вай тергал ца дар бахьана долуш, амма вай тергал дан долийча хьалдер долуш ду шуна сий. Мел хаза хӀума ду и, ма сийлахь хӀума ду и, нехан кевне вахча ков тохар, неӀ тохар. ЦӀахь дуй шу? Ва, вай цӀахь дуй шу? Кхуза ара боху пайхамар, Ӏалайхиссалам. Кхуза ахь кхайкхичи дуьхьал жоп ца лахь, юха а верзи дӀагӀо, жима Ӏийна юха вагӀара хьо. Кхуза кхайкха боху пайхамар. НеӀ тоха. Чохь дуй шу? Чохь дуй шу? Ва, вай, мохь тоха боху хьо вагӀий, хаийта. Хьо хӀусаме а вахана юкъаметтиг дӀа ма хӀотта. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мел чӀогӀа дийцина хаьий шуна цуьнан куц? Муха дийцина? Бухари чохь, Муслим чохь деана дара хьадис. Абу ХӀурайра дийцина, Дела реза хуьлда цунна. Абул Къасим Мухьаммад ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар элира: «لو أن امرأ», цхьа стаг хилчахь боху, «اطلع عليك بغير إذن», ахь пурба делла а дац, хьо пурба луш воццушехь цхьа стаг ван а веана, хьан пурба а доцуш хьуна чу веа-кх боху пайхамара. Хьуна тӀе Ӏоттавелла иза. Ахь бахьа а баьхьна цунна тӀулг тоьхчахь боху пайхамара. Хьоьгара пурба а доцуш, хьан хӀусаме хьан чу веа иза, хьоьгара пурба ца дехна цо, я мохь ца тоьхна цо, и ван а веана хьайн керта веачи, оцу чу веана стаганна ахь тӀулг тоьхча боху пайхамара. «ففقأت عينه», цуьнан бӀаьрг баьккхи ахь тӀулг тоьхна. «لم يكن عليك جناح». ХӀумма дацара иза тӀаккха, хьуна тӀе чӀир йогӀур яцара боху пайхамара. Дукха ма ду ахь тӀулг тохар, нехан стагана бӀаьрг баккхар, чӀир тӀе а йогӀуш, хӀун чӀир ю иза, иза бӀаьрг хьан дуьхьал баккха а бохуш, чӀир ма ю ахь хӀуьттаренна, я гамонна ахь тоьхна нехан бӀаьрг баьккхича, я кхин цхьа зулам ахь дича, АллахӀан гергахь доккха ду и чӀир, оьцуьйтуш ду иза шарӀехь. Амма пайхамар, Ӏалайхиссалам, оццул даздина-кх и хьал, хьоьгара пурба